Ka it leh ngaihtak naupangte aw, na dam chiat na uh maw? Tuni BCD Day, heutute sik leh tang in kei Nu Eli, Superintendent in i Toupa Jesu Khrist minin na vek un chibai ka hon buk hi. Pathian in na vek un hon vualzawl henla, chidamna toh thupha hon pe chiat ta hen aw. BCD Day zat nuam. A masapen in tuni hun hoih leh hun manpha hon musak i biak Pa Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Naupangte ni ahih toh kiton in naupangte na vek un chibai ka hon buk ahi. Na dam chiat na uh maw? Tuni na ni uh ahih toh kiton in Toupan hon vualzawl henla, pilna, siamna leh lamzanna te hon pia hen. Pathian phawk kawmin na hun manpha takte uh hon zang unla, lungkimna leh kipahna toh hong dam sawt un. Toupan hon vualzawl chiat hen. A masa in naupangte leh heutute BCD Day chibai. Tuni Toupan damtaka BCD Day hon muhsak manin Pathian min i phat a, thupina amah i pia hi. Senior pawlte kon chi dia, a bikin a i theih chiatsa bangin COVID-19 ziakin lockdown a omin Sunday school bang i kai theihlouhna uh sawt dek sim ta maw. Heututen naupangte ngaihhuai uh bang kon sa ua, kon miss mahmah uhi. I lasak khawmte uh ahihkeileh i zillaite uh bang sunzom theilou ahi chia om i hi uhi. Tuni in BCD Day ahih toh kitonin naupangten i lockdown hun bangchin i zang ua leh Bible sim thumnate nei a, i zillaite uh hin, i zilsate uh hitaleh ngaihtuah thakin en kik in a en thei zel leng i chi hi. Toupa adia gingtu hoih, ahihkeileh naupang hoih, Pathian pahtak hi dingin amah deihna bangin hun zang thei zel leng i chi ahi. Sam 128na in, Toupa lau peuhmahten nuam a sa uh a lampi tawnten, chi a. Huai banah Jeremia bung 17 chang 7na i et leh, Toupa muang a, a lamette Toupa nei mi nuam a sa hi, ana chi a. Huaiziakin eiten leng amah lau kawmin i mohpuakna ahihkeileh i duty te mangngilh lou in a, tu i lockdown hun pen manpha takin zat sawm chiat leng i chi ahi. Toupan hon vualzawl chiat henla, BCD Day zat nuam chiat ni. Hun manpha hon pia i Toupa Jesu Khrist kiangah thupina i pia a, tuni'n a naupangte Pathian in chidamna hon musak in, hun dang bangin a biakin a zang thei kei mahleh hang, naupangte ni manpha tak hon musak manin i kipak a, na vek un a itna leh naupangte ni chibai ka hon buk ahi. Naupangte ni ahih toh kitonin thumsakna hon neihsak ding ka hih manin a, den chiang a thumsakna hun i neih chiangin a, na omna mun chiat uah na ding dingin ka hon ngen ahi. Huai ma in Laisiangthou mun nih ka hon sim ding. Tanchin Hoih Luka bung 18 tang 15 leh 16. Huan a khoih dingin a kiangah a naungekte uh a hon pi ua, nungzuiten bel huai a muh tak un ana tai ua. Himahleh Jesu'n amau a sam a, Naupang neute ka kiangah hon paisak unla, kham kei un. Pathian gam huchibang mite a ahi ngal a. Naupang neute ka kiangah hon paisak unla, kham kei un. Pathian gam huchibang mite a ahi ngal a. Ephesate bung 6. Naupangte aw, Toupa ah na nute uh leh na pate uh thu mang un. Huai tuh thil dik ahi ngal a, na nu leh na pa zahtak in. Hiai tuh thupiak chiam nei masapen ahi. Huchiin nang adingin a hoih dia, lei ah leng na dam sawt ding hi. Toupa'n a Laisiangthou hon vualzawlsak leh chi ahi. Laisiangthou simna ah Jesu Khrist in naupangte it ahi. Naupangte a it a, ka kiangah hon paisak unla kham kei un. Vangam huchibang mite ahi, a chi a, huchibang mi chih chiangin tuh naupang bang, nou bangbang naupang lungsim siangthou pu, Pathian deihdan a hinkhua zang te'n a vangam luah thei ding uh ahi, chi ahi. Huchi ahihleh nou naupang na hih ziak a vangam luah pah ding chih ahi kei a. Himahleh lungsim siangthou taka Jesu Khrist lal leh hondampa a na san ua, Jesu Khrist nungzui a, hotdamna, pianthakna na tan uleh vangam noute a hi thei ahi, chih hi Laisiangthou in a gen ahi. Huai banah nu leh pate thuman, upate'n a nahloh pek a chi ua, nahloh pek i chih chiangin a, vualzawlna tang ding chihna hi ahi. Huaiziakin a, nu leh pate thumanna hi Pathian thumanna hong hi a. I nu leh i pate Pathian in a amah sik leh tang a hon sawl muh theih a, i leitung Pathian ahi. Huaiziakin i nu leh pate'n ei ading a hoihlou hon hihsak lou ding uh ahihmanin, ei ading a hoih, i hinna di, i damna di, lampi dik i zuihna di hon lamhilhtu ahi ua. Nu leh pate thu i man a ahihleh Pathian vualzawlna tang ding, lohching ding, kipak ding i hi chih tuni'n a thei leng uthuai sa hi. Hiaite tengteng i tan theihna dingin tuh Jesu Khrist i lal leh i hondampa i san ding poimoh ahi. Jesu Khrist i lal leh i hondampa i san leh leitungah leng kipahna, lungkimna, khamuanna, sih khamuanna i nei ding a, i sih nung chiangin tangtawn in Pathian toh vangam ah omkhawm ding i hi. Himahleh huai i omkhawm theihna dingin tuh Jesu Khrist nang tang a hong si ahi. Nang khelhna ziak a Jesu Khrist cross a hong si a, vui a om a, ni thum ni a Pathian in a nang tangtawn hinna na neihna ding a, sihnate zou a kaithou nawn ta hi. Tu'n a Pathian taklam a tu, huai Jesu Khrist nang sik leh tang a hong si pen, nang personal Lord and Savior, nang ading a na hondampa ding a na san a, amah sihna a kinga a muang ngam a, huai accept a na om leh Pathian in nang hotdamna hon pe ding a, pianthakna hon pe ding a, na khelhnate kisik a hih nawnlou a, Pathian lam zuan a na om leh Pathian in hon ngaidam ding a, Jesu Khrist ah vualzawlna, tangtawn hinna, huai banah lei vualzawlna, na hobby te uh, na aim in life te uh, lohchinna leng Pathian in hon pe lai ding ahi chih tuni'n a saulou i gen ahi. Huaiziakin a Pathian in naupangte it a, ka kiang ah hon paisak un, kham kei un chi ahi. Nu leh pate'n leng Pathian kiang a na tun ding hon kideihsak a, heutute'n leng Pathian kiang a na tun ding hon kideihsak ahi. Huaiziakin Pathian thu mang a, nu leh pate thu mang a, Laisiangthou in a gen, Jesu Khrist na lal leh na hondampa na san ding uh. Huai na san theihna ding ua, nou tang a hong si, cross a sihna pen gingta a, a thohnawnna pen a kei leng Pathian hon telkhawmsak ta hi. Ka khelhna tengteng cross a that ta hi. Ken tua khelhna Pathian mitmuh a nei nawnlou, ka khelhna ngaihdam hita chih gingta a, Jesu Khrist hon lal leh hondampa na san uleh Pathian in a amah kiang hon tungsak ding ahi chih Laisiangthou in a gen ahi. Toupa'n hon vualzawl chiat hen. Thumna i nei ding a, thumna i neih sung heutute hi in a, naupangte hitaleh na omna mun chiat ua ana ding dingin a ka hon ngen ahi. Van leh lei leh a sunga om tengteng siam a, koute it mahmah a, deihthoh mahmah a, nangmah batpih a hon siam ka bel uh leh ka biak uh Pathian, na hehpihna leh na vualzawlna ka tante ziak un kipakin kipahthu ka hon gen uh ahi. Tuni'n a Toupa, suang mantamte chia min lou a om naupang neu chikchikte, EBC in a paidan a kinei a, naupang kum 4 akipan a kum 18 tan, ahihkeileh naupang kum 18 chiang nuailam tengteng hi naupang lai, naupang a om a, sinsakna tampite za thei ding a, Toupa, nangman a naupang department na hon bawlsak dungzui in a tuni'n a Toupa, itna leh deihsakna tungtawn naupangte ni chia min vuah in a hun ka zang uhi. Ka kipak uh Toupa, na hehpihna ka tang ua. Naupang na hon piak lai manin na min ka hon phat ahi. Hiai naupangte hi Toupa koute ading a khang hong om dingte khuam poimoh tak ahi ua. Nu leh pate thakhektu ding, gam leh nam heutute, ahihkeileh khotang heutute thakhektu ding, saptuam kemtu ding, naupang hong khangkhe dingte ahihman un, na khut ah amaute a masa in ka hon kemsak ahi. Naupang neute nangman na it a, na kiang a pai ding na deih. Tuni'n kou leng amaute na khe bul ah Toupa ka hon pi ut uh ahi. Huai pi theihna ding in a Toupa, panlak theihna tuamtuamte panla in a, Sunday school lamte a bang kisinsaknate na hon bawlsak a ka kipak uh. Amaute Toupa a khau mangthang lou din nangman hon kepbitsak in chi'n kong thum ahi. Naupangte a vek un a Toupa na khut siangthou ah ka hon kemsak ahi. A dam theihnate uh nangman bawlhoihsak inla, a taksa chidamnate uh Toupa nangman kepbitsak in. Taksa lam khanna, lungsim lam khanna, kha lam khanna, khang kichup a, balance tak a khang thei dingin na vualzawlna ka hon ngetsak ahi. Nu leh pate ading a vualzawlna gilak a goutan ahih mah bang un a, vualzawlna tate hi thei ding, hong khanglian a Toupa innkuan ading a vualzawlna, khotang ading a vualzawlna, gam leh nam ading a vualzawlna, saptuam ading a vualzawlna hi dingin a naupangte tengteng na khut ah ka hon lankhia ahi. A diak khol in Toupa a hotdamna ding un a amaute din ka hon ngetsak ahi. A lungsim ngaihtuahnate uh Toupa nangman kepbitsak inla, melmapa Setan in chi tuh lou a, nangmah mah in a lungsim siangthou tak ua chi hong tuhsak a, huchia Toupa kha mangthang lou a na kiang a hong tunna ding un naupangte din kong thum ahi. Khalam vualzawlna a thakin Toupa nangman hon piaksak inla, salam ah Toupa na vualzawlna bukim, na vualzawlna hoih penpen amaute din ka hon ngetsak ahi. Amaute ana enkaitu Sunday school lam a heutute, sinsaktute, na khut ah ka hon kemsak ahi. It a lainat a kha mangthang vei ngoihngoih thei din amaute ding ompih inla, na vualzawlna leh na ompihna amaute ding hon kepsak in, lungke lou a pang a, chi tuh a kalsuan din na ompihna kon ngen ahi. Inn lam ah a hun tamzaw, a dakkal tamzaw ana kithuahpih nu leh pate adingin leng Toupa ka hon ngetsak lai ahi. Khovel hong khang toutou a, technology tuamtuamte ziakin a naupangte bang, khenchiang bang a huaite bangin hihmang kha om kha thei ka hi ua. Huaiziakin Toupa nu leh pate bang leh pilvang a, naupangte lungsim thei a, naupangte lungsim man a, amaute nungdelh zou ding, madal zou dingin a Toupa nu leh pate leng Toupa nangman khuakpilna, theihsiamna, theihna kizen hon piaksak in chi'n kong thum ahi. Tuni naupangte ni ahih toh kitonin, naupangte ading a na van vualzawlna, lei vualzawlna, theihna lam a vualzawlna, pilna lam a vualzawlna, khalam vualzawlna hon ngetsak in ka hong thum ahi. Tuin i Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna, a Kha Siangthou ompihna leh makaihna, nou naupangte a hong hi tawntung ta hen. Amen.